Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugun sizlarga 5 minutda qilma degan qatti napitkalar yanında yiya degan salatimni yasab va ko'rsatib ketaman. Buning uchun bor narsalar har doim bizning uyimizda bor. Shuning uchun bu 5 minutda qilinadi. Tez-tezgina kesamiz i boshlaymiz. Mana buning uchun 3 ta tuzlangan badreng, petrushka, ukrop, kukuruza, tuz, krasniy peres anaqasini oldik. Keyin lok i limon soki bilan rastitelniy may oldik. Mana 3 ta badreni bizni tuzlangan kesib, kubik-kubik kesib qo'ydik salatnitsa va uning ustiga bir puchok piyozni qo'yamiz, yashil piyozni. Аның ішіне 3 қашық кукурузы сладкайны қойдық, консервированыйны. И ярым пучок укропны қойдық қазір. Қазір үстіне ярым пучок юылған тазаланған петрушканызны қойдық. Міне біздің қойыла дегенлері бары бітті. Қазір үстіне қызыл қалампыр білі әзгіне тұзны сипәміз. И біздің бадырының біз тұзлы, мұна мұнда мен ярым лимон соқы и бір столовый қашық оливковый май алып салатымны заправить иттік. Мұна 5-10 минуттан соң бұл біздің салатымызны есек болады. Әр дайымдағыда, әткенімдағыдай бұл продуктылар, бұл зелінлер әр дайым біздің үйімізде бар. Мұның үшін 5 минут вақыт етеді салат есашқа. Бүгін қақыра 8 март. Бұл салаты біз крепкі напиткалар янында бік гүзел болады. Барығызны да бүгін қатын-қызлар бәйрәміңіз білән тәбірікләймін. Менің каналыма келің, абуна болың, лайық қойың.